Oke, ini udah di kolter 0,25 ya. Disesuai dengan pistonnya ini. Ini pas ukurannya. Nanti kalau mau ngerakit dikasih oli. Dan ini untuk ini udah disekur, udah tak sekur. Kemudian udah ganti seal klep, tinggal kita rangkai. Kita bersihkan juga ruang bakarnya ya, kalau bisa sampai bersih. Tadinya banyak kerak-kerak. Tinggal kita rangkai. Untuk pemasangan ring piston ini ada 3, yaitu yang paling atas ini ada sedikit belang, tulisannya biasa kan menghadap ke atas ya. Dan yang kedua gelap, ini juga tajam. Yang nomor 2, kemudian nomor 3 itu ring oli, 2 tipis, tengahnya kayak buat oli seperti ini. Kita pasang. Oke, untuk perakitan ring piston ini yang paling bawah itu adalah ring oli. Untuk pemasangan itu celahnya itu jangan sejajar tapi zigzag ya, dibolak-balik jadi biar tidak ketemu. Jadi kalau bolak-balik itu tidak menyisakan celah ya nantinya. Untuk urutannya itu seperti tadi. Dan untuk tulisan usahakan menghadap ke atas, tulisannya itu di atas ya. Jadi untuk ring piston itu posisinya harus benar pas, karena kalau nggak pas itu nanti nggak bisa masuk ke pistonnya. Pemasangan yang besar, clip in besar, yang X kecil ini ya, in di atas, X di bawah. Oke, sekarang lanjut untuk pemasangan pistonnya ke setang sekernya ya. Jadi untuk pemasangan ini kita pasang pennya terlebih dahulu dan kita ganjal lubang kalternya agar tidak kemasukan barang. Karena untuk masang kancingnya ini agak sedikit butuh ketelitian, karena kalau nggak ini mencelat terus ya. Jadi mencelatnya itu kalau ke dalam karter nanti malah susah ngambilnya. Dan ini harus benar-benar pas. Pemasangan kancing ini harus pas di posisinya. Bisa pakai obeng kecil atau juga tang cucut. Cuman di sini saya pakai tang cucut. Mencelat kalau nggak pas. Nah, kalau pistonnya sudah terpasang, tinggal kita pasang perpaknya terlebih dahulu atau packingnya. Kemudian baru kita pasang blok atau silindernya ya. Jadi rantai keteng itu ditarik dulu biar nggak los. Nah, untuk pemasangan piston ke blok silindernya itu harus benar-benar pas. Kalau sendiri itu emang agak susah ya. Jadi kalau bisa minta bantuan teman atau buat ini, karena kalau sendiri itu agak susah. Dan ini saya sendiri. Untuk pemasangan itu harus benar-benar pas, ring pistonnya itu masuk ke dalam silinder dengan posisi yang pas. Jadi ditekan pakai tangan ya, satu persatu. Kalau pas itu dia benar-benar bisa masuk ke dalam pistonnya, masuk ke dalam silindernya. Itu kalau memang benar-benar pas kita memasang ring pistonnya. Tapi kalau nggak pas itu nanti ring pistonnya pindah atau dari celahnya itu bisa pindah dan malah bikin baret. Jadi usahakan benar-benar pas masuk ke dalam silinder bloknya itu. Kalau silinder sudah terpasang, lanjut kita pasang setut
keteng bagian bawah, dan juga kita pasang perpak bagian atas atau packingnya, dan kita pasang silinder headnya atau kopnya kalau sudah terpasang. Oke, setelah itu lanjut kita pasang ring pada silinder kopnya, itu ada 4, dan juga mur kalau nggak salah ukuran 17-an ya. Dan juga ini kita kencangkan dulu, dan juga 2 baut 10-an pada samping untuk blok ya, head dan juga blok. Jadi ada 4 baut besar dan 2 baut kecil, 4 mur dan 2 baut. Nah, ini kita kencangkan terlebih dahulu, sekuatnya tangan saja, nggak usah pakai pipa, takutnya nanti patah ya bautnya. Setelah baut sudah kencang, kita lanjut pemasangan gigi timing atau gigi sentrik rantai timing. Itu posisinya emang agak susah ya karena jepit di sini. Jadi kita pasang dulu. Ini posisi harus top ya. Untuk noken as dan juga piston harus top. Nah, ini untuk menyesuaikan nanti tinggal belakangan. Menyesuaikan giginya bisa disetel belakangan. Yang penting masuk dulu giginya. Nah, ini baru diputar-putar, disesuaikan topnya. Nah, kalau sudah terpasang tinggal dikencangkan baut L yang untuk mengikat gigi sentrik. Kalau sudah posisi top noken dan juga top piston, lalu kita pasang stud rantai keteng atau tensioner. Untuk tensioner ini bisa kita posisikan agar tidak menekan terlebih dahulu ya. Jadi sebelum kita pasang, kita posisikan agar tidak menekan. Jadi biar bisa kepasang ke motornya. Lanjut ke pemasangan tensioner. Kalau sudah tidak menekan, kita pasang, dia masuk. Kita kencangkan bautnya. Kita pastikan semuanya sudah kencang. Kita cek dulu, kemudian kita posisikan agar tensioner menekan kembali ya. Jadi setelah tensioner menekan, baru baut L yang di gigi sentrik kita kencangkan, karena tadi belum kencang ya. Jadi tensioner ditekan dulu, baru kita kencangkan. Setelah kencang semua, kita pastikan piston tidak macet ya dan berputar dengan sempurna. Jadi komponen berfungsi seperti semula ya, agar sebelum kita naikkan mesinnya. Nah, setelah semua kencang dan normal, kita lanjut pemasangan water pump ya. Di sini kalian seharusnya ganti sealnya sekalian, cuman karena saya lupa, nanggung juga malam, itu cuman saya tambahkan lem di bagian sealnya, lem perpak. Nah, setelah tambahkan lem perpak, kemudian tinggal kita pasangnya itu tinggal kita kencangkan saja bautnya ya, nanti masuk sendiri. Berbeda dengan cara melepasnya yang lebih susah, itu kita kencangkan dia masuk sendiri ya. Nah, ini tinggal dikencangkan secara bergantian. Nah, kalau sudah kencang, itu kita pasang tutupnya atau tutup water pump. Ini sebelumnya saya tambahkan lem lagi karena sealnya nggak ganti ya. Jadi tutup water pumpnya kita pasang beserta selang-selang dan termostatnya. Ini kita kencangkan secara bergantian. Nah, ini kalau sudah kencang, setelah terpasang tinggal kita pasang tutup headnya dan kita ganti sealnya karena sudah bocor kemarin. Kemudian setelah terpasang semua, tinggal kita naikkan ke rangkanya.
Oke teman-teman, ini kemarin sudah dirayen, sudah tak rayen itu sekitar 1 hari, dibiarkan agar menyesuaikan ya. Jadi 1 hari itu udah dihidupkan terus. Kemudian ini udah dipakai muter-muter, sudah normal seperti semula. Jadi nggak berbet-berbet, tidak ngebul. Jadi sudah normal. Nah ini, nah, suaranya juga halus. Jadi tidak ada kebul. Tapi untuk piston yang baru seperti ini disarankan jangan ngebut-ngebut dulu ya. Jadi pemakaian yang biasa-biasa saja. Jadi nggak usah dikebut-kebutan karena masih masa penyesuaian. Tapi ini udah dipakai muter-muter dan normal. Oke, seperti itu ya teman-teman. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.